Mi ta necesario tambe pa aclara un rato e parti di metemento politico, manera mi a bisa caba na inicio, nan ta un fundacion completamente independiente. A base di conversacion cu nos a hiba cu nan, como mandatario responsabel, pa trece e mehoracionnan necesario tambe, nos a splica nan cu e situacion no por sigui asina, y a nan voluntariamente e ora a dicidi tambe di entrega nan retiro. Kiermen a nos como gobierno no por exigi esaki. Sin embargo, nan a comprende, mi ta imagina, e situacion y nan a entrega nan retiro. Y mi kier aclara un punto hopi importante y mi ta spera cu nan por pasa e carta aki den e slide. Den un carta cu nos a dirigi na e directiva bieu, por wak claramente cu nos ta solicita na e directiva bieu pa no nombra un directiva nobo y laga esaki den man di corte. Pasobra, segun ley y segun statuto, corte ta e caminda indica cu lo por nombra un directiva nobo. Sin embargo, den e siguiente carta, pueblo por wak cu e directiva saliente a contesta nos y a nan a haci un peticion na nos pa percura pa por tin un traspaso lihe, pa por atende cu tur e retonan, pa ministerio mes nombra un directiva. Anto nos a haci esaki y nos ta papia di un directiva temporario riba peticion di directiva saliente. Pues pa conclui, mi kier djis menciona un bes mas, Imeldahof ta completamente independiente, a escoge temporariamente pa un directiva nobo, miembronan cu a wordo apunta ta profesionalnan cu hopi experiencia riba e parti di liderazgo, e parti di good corporate governance, e parti huridico y e parti financiero. Y hopi importante tambe, un profesional cu tin hopi experiencia riba e parti social, e parti di guia pa e muchanan aki. Kiermen e ta comprende e trabou tambe inhoudelijk, manera nan ta bisa. Pa awor aki mi kier a lag'é te akinan, mi ta spera cu esaki por a aclaria un ke otro, pa asina e directiva temporario por haci nan trabou y percura pa e cambionan necesario, anto manera a nan mes ta wak con esaki ta factibel, riba e aspectonan di e leefklimaat, manera a worde treci padilanti, seguridad di e muchanan, e parti financiero y tambe e parti di good corporate governance.